Айдате ӝоггес поттом. Алёна, юртты мыным. Мон возьматӥсько гостевание северных удмуртов на материале Дебёсского района. Гостевание со кызьы куноос ветло вал, кызьы куноосты пумитало, кызьы соос шулдыръясько отын. Улӥгес лэзе татӥ, а то пыдъёсыз адскозы. Мон ветлӥ тодмоос дыне и записайтӥ соослэсь кырӟанъёссэс, чисто юалляськи, кызьы мар ортче вал азьло, соос мыным валэктӥзы, веразы, и тӥни мон со материал вылын пуктӥ обряд. Дима! Всё равно ужез трос на. До идеала ӧвӧл на ай со довести каремын. Владимир Михайлович, можно? Да, пожалуйста. Я сегодня пришёл к вам разобрать вопросы по дипломной работе. У меня несколько вопросов. Таиз мынам факультетэлэн студенческой улонэз, а мар-а шуо. Татын ваньмыз интересноез луэ, кудӥз вань мынам факультетам. Таиз гордость факультета. Самой умой дышетскисьёс, общественникъёс, а мар-а шуод, и научной деятельностен кин умой выре. Татын мон но тани вань. Мон шеди отчы витьлы, ньыльлы пытсаме понна сессиосме, озьы ик общественной ужын ужамъя шуод сое, монэ отчы пуктӥзы. Озьы ик татын студенческий актив вань, кытын мон луисько председатель студсовета факультета. Вот. Пызани тыпар, значит, здесь просо именно. Фактическая урожайность меньше табличной. Мон ачим научной марымъёсын трос ӧй участвовать кары, но мон тросгес пыриськи культурно-массовой мероприятиосы. Первой курсысен мон трос участвовать отын ӧй карылы, возьдаськиськогес на ӧй вал, ваньзы борды мынам дышемтэ на вал. Второй курсысен мон отчы ветлыны ӧдъяй, студентъёсын, кин отын мон вал, тодманзы тодматски. Студенческой веснаын, этнический фестивальын участвовать карылӥ, котькыӵе выездной мероприятиосы ветлылӥськом вал. Кыкетӥ курсысен милем шуизы быръёно дипломный руководителез и быръёно темаез, кудӥз луоз тынад дипломедлэн. Они разные по каждой системе одинаковые. Со мон ачим преподавательме шедьтӥ, Холзаков Владимир Михайловичез, солы 86 арес ини, 87-тӥез мынэ ини. Туж визьмо, туж мыным со кельшиз. И ми соин быръим соку дипломной ужлэсь темазэ, шуом, «Влияние разных систем обработки почвы и видов паров на фитосанитарное состояние посевов озимой ржи». Я его агитирую дальше поступать после, значит, магистратуру, а потом в аспирантуру, продолжить дальше. Потому что у него есть способности, так сказать, для научной работы, для учебной работы, для преподавательской работы. Кыӵе ке но Санька шуиз. Насьты, мын ай учкы, кытын атаед, ма со каре? Ма, Лена, чортӥд вал? Ма, Санька, ой, кытын? Мын ай воштӥськы, куноос тани ӵок вуозы ни. Ой, дыр трос вал ни, мынӥсько. Ой, Санька, Санька. С первого курса ик бадӟым группа вал, милям пиосмы но вить кузя вал. Ну, сыӵе группа, кытын туж трос пиос. Так-то обычно вообще пиос группаосын ичиесь, кытын ке но вообще ӧвӧл. Собере тани ми кылимы сизьым кузя, милям ещё но отношениосмы умойгес луизы на, сыӵе даже дышетӥсьёс но шуизы, тӥ пе самой сыӵе группа, самой дружной. Шулдырез уг гес. Да, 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 лыктӥзы соос но, мар ке но кырӟанъёс кырӟало. Мар каре вал ай кузё-кышно? Кырӟаса секта вал, да? Мед ёзы шуса кырӟаса секта и, мар, мылкыд ӝутске, мар-а? Всё равно милям коллективная работа, милям кулэ со, милемды солы с первого курса дышето. Кырӟанъёс но ми кырӟаськом ведь группаен чисто ваньмыз. И тани четвёртый курсысен но озьы кулэ вал лэсьтыны. Татчы, татчы, далеко ушли, давайте татчы. Малпаськиськод, ваньмыз-а дась, соиз-а, ма лэсьтоно на, кытын тынад ӧвӧл на дась, кытын тросгес ужано. Чисто Ӧй тоды, уйёсме но, дыр, уг ни кӧлы. Последний нуналъёсаз. Ваньзы дасясько дипломлы, ваньзылы дипломез сдать-тоно, котькудӥз сюлмаське, ог-огмылы ми юрттыны вырком, ог-огместы поддержать карыны вырком. Что энергетически выгодно возделывать яровую пшеницу после сидератов. Скажешь схему опыта, то есть она представлена. Вал проблемаосы мынам, кудын ке, кытын ке материалме уг шедьтӥськы вал, кудӥз ке материалэ ышылӥз но мынам. Соин ик ваньзэ выльысь лэсьтылоно луиз, утчано луиз на. Фактор А1 относился ко всем факторам Б. Агроном профессия мыным яран ӧдъяз, мон со сярысь уг но тодскы вал. Кин со сыӵе агроном но шуса. Мыным яра вал дышетскыкум туж зол география, биология яра вал, со доры кыстӥськисько вал мон туж зол. Сэре 10-й классысен кызьы ке мыным атае шуиз: ваньмыз, пе, ма милям вань, ман улӥськом, ма вань, ма сииськом, кытын улӥськом, ваньмыз сётэ музъем. Музъемезэс тодытэк, тон номыр но карыны уд быгаты. Ужан деревняын, если тынад потэ ке ужамед. Поступить карем бӧрсьы мыным туж зол со яраз. Тае мон шедьтӥ Сизьгуртысь, вот аслам гуртысь. Уже вышито, интересно так. Тае мон ачим пужъятӥ. Всё, айдате кутскем. Анай, учкы ай, кыӵе дэремез мыным дӥсяны. Четвёртый курсысен до Нового года ещё мыным чектӥзы ужаны Уромын. Вань, пе, вакансия, садикын музыкальный руководитель, сэре школын тоже. Малы мон Уромез быръи? Туганэ чектӥз мыным, но мон согласиться кариськи ужаны Уромын. Дэбесэ уг ни мыны. Кылзӥське, ребят, слушайте друг друга, поёте интонационно, грязно. Шулдыргес кырӟалэ, настроениен, куное уг лыктӥськоды, и кылзӥське ог-огдэстыз, ма кырӟаськоды. Чылкытгес кырӟалэ. Желательно, чтобы поменьше смотрел на текст, о чём говорить, так? А чтобы имелось это всё уже в голове. Дипломный руководителе мыным вераз вал, солэн опытэз бадӟым, вераз, со ачиз комиссиын пуке, председатель но луыса со отын улӥз комиссиын, со вераз, учконо комиссия шоры, листокстэ ичигес учкы, ваньзэ кылыныд мадьыны выр, астэ уверенно возь, комиссиез уважать кар. Желаю успешной удачи, чтоб всё было благополучно и получить не менее пятёрки. Уважаемый председатель и члены Государственной аттестационной комиссии, представляю доклад на вышеназванную тему. Перед закладкой опыта был проведён агрохимический анализ почвы. В 2016 году вегетационный период для развития озимой тритикале был не самый благоприятный. Верай вал Паримонлы, лымы улэ черык, аракы ватэ шуса. Известно, что в чистом пару происходит накопление влаги, поэтому урожайность в чистом пару наибольшая. Исследование проводилось в полевом двухфакторном опыте. Показ практической работы Докучаевой Карины Николаевны завершён. Заслуживает оценки «отлично», а её автор присвоения квалификации бакалавр. Роспись Калашникова. Спасибо за внимание. Тау шуонме но веран вунэткем сюлмаськонам. Сыӵе зол сюлмаськисько вылэм. Не всё по плану у меня, конечно, мынӥз. Ярам, хоть дышетӥсьёс ӧз валалэ, соос, дыр, больше учкизы, кызьы ми кырӟаськомы, кызьы ма обрядмы ортче. Ньыль ар куспын дышетскыса, витьыса, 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 куке соку но мон со горд дипломез басьтӥ ке. Тӥни дышетӥсьмы шуиз милям, мон пе тӥледын сомында трос ӧй но выры, тӥ асьсэос чисто самостоятельно лэсьтӥды, молодцы, ушъязы милемдыз, экзаменмес ми сдатьтӥмы умой. Тросэзлэн егитъёслэн малы ке бертэмзы гуртэ уг ни поты. Соос шуо, отын уж ӧвӧл, отын неинтересно, ӧвӧл развлечение, соос шуо. Маин ке мон тоже соглаш луко. Но мон малпасько, всё равно бертоно, отчы специалистъёс тоже кулэ. А ваньмыз потэ, мон шуысал озьы ик, кызьы азьло верай, ваньмыз потэ деревняысь, ваньмыз потэ гуртысь. Мон малпай вал, ма мон деревняын каро, ма мон отын ыштӥ, ма мон отчы берто, мон городэ кылё шуыса. Сэре бӧрысь кызьы ке акылез маке мыным жадьыны кутски городлэсь. Вот. Сэре малпай, деревняын ик лучше всё-таки. Я, Кирилл, давай! Мын! О, уд кылӥськы, не строй. Быдэс не то шудӥськод но. Собере гитара тынад умой ӧвӧл но. Ма сыӵе шудӥськод татын? Дышетсконтэ азьланьтэ. Одӥг арзэ ужалод, адӟод, кыӵе ужед. Ой, серемес потӥз. Ӟечбуресь, мынам нимы Карина Николаевна, мон музыкальный руководитель луо садикын. Музыкаен дышетӥсьмы туж пинал.